Астанада Нұр Отан партиясы жетекшілеріне арналған тренинг басталды. Партия жанындағы саяси менеджмент мамандары өткізетін бұл тренинг ұйым жетекшілерінің көшбасшылық қасиеттерін дамытады. Дәріс барысында мамандар лидер және топ, шешендік, шеберлік, іскерлік, келіссөздер, даулардың алдын алу секілді тақырыптарды қаузайды. Тамыз айына дейін еліміздің 23 өңірінде осындай тренингтер өткізіліп, оған 500-ден астам бастауыш ұйым жетекшілері қатыспақ. Бізде кеңінен тараған қабылдау бөлмелеріміз бар. Біздің 6000-нан астам бастауыш ұйымдарымыз бар. Партия халықтың арасында жүр. Сол себептен сіздер бүгін бастауыш ұйымдарының басшылары, сіздер негізі партиямыздың тірегі боласыздар. Партияластарымыз заманға сай білімі болса, қабілеттігі болса, онда партияның жұмысы алға жүре береді деп ойлаймын.